In a quiet town of Sumilao, Bukidnon lies a story that the world should know. What others saw as a trash, this woman saw as a lifeline. During the COVID-19 pandemic, when jobs disappeared and families have nothing to left, they fought back with skill, strength, and hope. From discarded straps came colors, craft, and courage. With the help of the community partnerships, Menro, Tourism Office, and the local government, their creation reached audience far beyond Sumilao. And today, their craft is not just livelihood, it is legacy. How did waste become hope? Watch the story of the woman who turns crafts into success. In the highlands of Bukidnon lies the peaceful municipality of Sumilao, a place of rolling hills, rich culture, and resilient people. But behind its serene landscape is a story that speaks of unity, determination, and a community's desire to rise together. Aligned with the Sustainable Development Goal 17 Partnership for the Goals, Sumilao has long embraced cooperation as path towards progress. Government, community groups, and citizens working hand in hand. A remarkable livelihood was born, a livelihood that turned trash into treasure and hardship into hope. This is the story of how Sumilao Bayong Weavers turned scraps into success. From the Dole banana plantations come the plastic straps used to secure harvested bananas. And during the COVID-19 pandemic, when work slowed down and income dwindled, many households struggled to survive. But the women of Sumilao saw something others didn't. Instead of throwing these discarded straps away, the women gathered them, cleaned them, and began weaving them into colorful, durable, and eco-friendly bayongs. A simple craft born from a global crisis but destined to change lives. Everyone, nato sa panay karon ni Ma'am Michelle Hayagan. Good day, Ma'am. Hi po. Nalang ni kamay nga interview sa imo ha, Ma'am. First nga pangutana is kanang kanusaan nagsugod ni nga nagbuhat mo og bayon. August 3, 2019. But no livelihood thrives alone. Supporting these women are the partners from the Menro and the Tourism Office of Sumilao. Estudyante sa Bukso, yung pasok ko, and our among course is Bachelor Public Administration. Mayong hapon. Mabuhay. Welcome to the Menro and Tourism Office of LGU Sumilao. Nalang isang interview sa imo nga mga kamay lang siya. So, first pangitana. Yung sa pagtabang sa LGU, ang Bayo Livelihood Program sa Women's. Okay, so ang atong Bayo Livelihood Program sa Women's, nag-start na siya after, during pandemic. During this time, daghan sa ato ang mga kababainhan, families in general, nawadaan yun o pangilagbuyan tungod atong COVID. So, tungod sa COVID, nakamuna si Madam Ding Vilio, the wife of our former Mayor Jose Antonio A. Vilio, nga tabangan yun atong mga pamilya nga nakasinati o atong mga kalisod. So, gigamit niya ang iyang mga resources o hantod niya naka-encounter aning mga waste scraps bitaw sa bayong through the Dole Kasilak Foundation. Dayon naghatag din sila og livelihood atong mga Rural Improvement Club women, mga asawa sa atong mga farmers. Okay. And the next one is nabatay pondo ang LGU para aning project. Oo, daghan taong pondo, no? Ang LGU Sumilao nagahingid siya ang pondo para aning project. First and foremost, ang kanang mga trainings. No, dili
pwedeng kaisa lang matrain ang usa ka grupo. Dapat ina siya na enhancement. So nakita na to ang mga bayong karon, grabe na gid siya o tsada na gid siya og quality, world class quality. Pero sa una nagsugod na sila nga nakagihapon yun na siya mga glitches, no? Dili pa maayo tsada ang kailangan quality. So ang LGU nagpundo gid siya og mga capacity development trainings para ma-enhance yun mga skills training sa ato ang mga bayong weavers aron matsada gid ang ilang mga produkto aron dili ta maulaw na mag-promote sa ato ang mga produkto sa international market. Okay, next. Naabot na ba sa mga dagko market? Yes, I have said, abot na gid siya ang international market. That's also because, you know, ako kaayo tabang gid ang ato ang former First Lady, si Madam Bing, and si Mayor, of course, no, nga kanang niabot gid siya sa international market. Ang murag marketing head gid ano and quality control is si Madam Bing yun. Siya, silang Sir Changdi na si Sir. Usagid ni si Sir Chang sa mga pioneering staff ko, no, na nakahatag dito kalambuan ang aning ato ang Sumilaw Bayong. Then daghan pud kaayo siya o mga designs na ato ag yung maikapaminambog. So ang Sumilaw Bayong also is mo na siya ang usa sa naghatag dito sa LGU Sumilaw. Usa na siya sa trademark. Daghan sa province of Bukidnon ang nahimo Sumilaw Bayong, pero we are proud to say na ang atuag yung Sumilaw Bayong ang naagyo tsada na quality. Hindi man nila basis. At karon sustainable ba yan siya? Super. At least long lasting. Oo. In fact, ang kanan ato ang weavers nato sa Sumilaw Bayong they are an accredited organization sa ato ang sangguniang bayan. Anong importante man nga ma-accredit siya, aron always sila maka-access ng funding sa ato ang mga nagkalain-lain ng mga organizations. And because of that, sila ng mga grupo, through their Sumilaw Bayongs, nakadawatan na sila og mga recognition sa mga nagkalain-lain ng mga award-giving bodies, just like ang ato ang galing ng pangangalaga sa kalikasan sa provincial government of Bukidnon. Twice na sila ma-awardee, nakadawat na sila og plaque and cash prize na ilang atong gamit aron mas makalambo pa ang ilahang paghimo sa mga Sumilaw Bayongs, no? Kaya ang akong balikon, ang kanang strap na ilang gamit that came from katong mga waste straps sa Dole Banana Plantation. So it is also environmental initiatives, no, aron maka-divert ta sa ato ang waste aron dili daghan ng mga basura nga lagay dito sa ato ang basurahan. So para matsada nila ang produkto katong ilang mga awards na nadawat, ila din ipalit o mga wooden handles or mga accessories para mas ma-enhance nila ang ilahang mga bags. Kay gakuan lang nga mo-evolve po ang ilahang products. Dili sila pwede nga magpabilin ng atong mga kinaraan ng mga design. So kung inyo makita ang post sa atong Sumilaw Bayong at sa atong mga Sumilaw Bayong weavers, grabe yun, tsada ang ilahang mga products yun, no? Dayon, so nakadawat po sila o award from the Department of Tourism. They are also recognized sa Department of Tourism. Parang lang na siya natulig na Sumilaw RIC Association sa kabablagihan tayong weavers day ang tawag sa ilaha. So it is sustainable kay the hatagan nito pagtagad sa LGU Sumilaw, no, na tagaan o pundo na ma-sustain yun. Ang kanang mga majority of the products na na-weave gina-display diha sa atong Sumilaw Tourism and Pasalubong Center o sa atong Sumilaw Public Market, which is manned by LGU Sumilaw. So ang LGU gid ang kapasweldo atong gyud na makuan gid siya, ma-sustain gyud, no, o makapromote gid siya sa tourism sa ato ang lungsod sa Surigao. Kaya mo naman na siya sa usa sa trademark sa ato ang lungsod. Dayon it is sustainable because bisag si Mada o bisag si Mayor Sani nag-retire na siya as mayor, pero si Madam always pagid siya. She still remains as the quality controller sa ato ang mga bayong. So, we are proud to say na ato ang mga Sumilaw Bayong weavers, nag-start sila na walay balay, karon na sila mga balay.
That's one of the success stories yun sa atuang mga Sumilao Bayong Weavers in the person of Marjorie Sinapianan. She is the president of Silak Bayong Weavers. So, welcome to Sumilao Pasalubong Center, a home for local pride, creativity, and stories of resilience. Here, the Bayongs craft from what was once wasted are showcased with honor. Visitors browse through rows of vibrant designs, each woven with skills and heart, each carrying the story of women who refused to give up during the pandemic. The Pasalubong Center is more than a display area. It is a testament to the strength of community partnerships, a celebration of local craftsmanship, and a symbol of Sumilao's commitment to sustainability. From the challenge of COVID-19 emerged a livelihood that changed lives. From discarded straps came woven dreams, and from partnership came a community stronger than ever. This is the story of the Bayong makers of Kisalan, a story of resilience, unity, and sustainability, a story proudly woven in Sumilao, Bukidnon.